Okay, Leit, griat beinand. Es geht munter weiter bei Creativerse. So, was steht denn heit do? Was hammer do? Ja, was tun die do drin, ha? Mir stellt sich die Frage, wie kommt der do rein? Ich mein, ich hab do extra den Garten umbaut schon. Den Zaun bis do umgezogen. Der Schlawiner. Das heißt, zähmen. Du Scheiße. Mein Inventar is leer. Das liegt wohl daran, weil ich zuletzt mein Lager sortiert hab. Und so hab ich das, wie gesagt, von A nach Z sortiert. Ja, pass auf. Jetzt is nämlich da vorne der Arkstone. Seht das? Und dann geht das da rundum. Da das Eisen, das Erz, die Erde. Da is Moos und Naturstein. Und dann geht die ganze Sach bis um zu Z, gell, zu den Ziegel. Ja, pass auf, jetzt brauch ich mei Glocken. Seht ihr, da is mei Glocken und ich brauch noch a Maschin. Maschinen, wo sind die? Den Schalter brauch ich. Damit ich drüben a automatische Tür hab, gell? Genau wie da. Ja, pass auf, der Schlawiner. Den tun mer zähmen. Lumpi, geh da. Also, bin ich blöd schon? Der kommt auch da um. Die springen von dort um, ha? Scheiße. Du Schwein. Aus aus meinem Garten. Und erschlag ich dich. Ja gut. Er hat es hinter sich. Lumpi, geh her. Die dauert grad a bissel, gell, bei den Großen. Aber ich tu noch a bissel bedudeln, gell? Bis er einschlaft. Lumpi, schlaf ein. Und sei mein. Moment, die letzten Sekunden. Gleich hammer'n. Und jetzt gehört er mir. Seht das. Braver Lumpi. Moment. Lumpi, bleib da. Stay. Moment, nicht vor der Tür. Geh mit. Da geh um. Ja, da. Du Kreatur. Alter, der gehört mir. Und den kann ich füttern, gell? Wenn ich was dabei hätt. Na gut, machen wir später. Jetzt werd ich erst mal meine Tür bauen. Beziehungsweise den Schalter. Und zwar kommt der. Nein, da her. Schon, oder? Der Schalter da her. Und dann verbindet man den mit der Tür. Seht das? Aber verzögert auf 1 Sekunde. Ein bissel besser, gell? Seht das? Passt schon. Ja, pass auf, was kann man denn heit machen, ha? Wir haben noch ein paar Bausteine. Zu einem kann man die Lampen ändern. Weil die haben nimmer die Sprossen dazwischen, gell? Oder ich möcht noch mein Haus erweitern. Zumindest auf der Seite, gell? Weil ich mein, das mit einem Fenster schaut beschissen aus. Weil da dahinter is mei Treppen. Deswegen werd ich das Haus noch ein bissel weiter umbauen, ha? Oder wir könnten, was kann man noch? Wir könnten hinten an der Getreideebene weiterbauen. Seht das? Ich mein, die is ziemlich schäbig, gell? Oder, pass auf, Schwein, geh weg. Wir könnten da drinnen umbauen. Beziehungsweise weiterbauen. Und zwar könnt ich da noch einen Abstieg machen. Und dann einen Keller machen. Aber wenn ich mich recht erinnere, dann brauchen wir wieder Steine, gell? Meine Natursteine. Seht das? Da hab ich grad 64. Ja, warte mal, das Holz. Bleib da. Holz haben wir da rum. Seht das? Holz, du Holz. Jetzt hab ich ja gar nix mehr dabei. Gibt's des? Wo is die Kohle? Bissje Kohle braucht ma schon, gell? Und dann bräucht ich eigentlich noch, pass auf. Extraktoren, man weiß ja nie. Was brauch ich noch? Nix mehr, oder? Erst einmal nix. Was is da los? Wo is so finster? Ja gut. Jetzt werd ich erst einmal ein paar Steine holen. Und zwar in der Höhle am Strand, die is da hinten. Schon, oder? Wie schaut denn aus? Wie komm ich da um? Ah, da, seht das. Die waren nämlich da hinten, wenn ich mich recht erinnert. Unclaimed, was heißt denn das? Claim. Was möcht er? Mit 100 Goldstücke oder mit 20 Gold. Also Kohle, mein ich. Claim. Was hab ich gemacht? Ach so, meine Zone schon. Anspruch erhoben. Ja gut. Hier spricht der Landvogt, gell? Ganz klar. Wow, schau mal das an. Ja, bist du deppert, ha? Jupiters Zone, wow. Hab ich gar nicht gewusst, dass es geht. Ja, gut. Ich würd mal sagen, das kann man noch ein bisschen erweitern, gell? Vielleicht sollt ich das in meiner privaten Welt auch machen. Hallo Höhle. Da kommt der Bayer. Ah, da is. Nein, da is Nick. Sag mal, Schwein, wo is die Höhle? Ah, da vorn. Ja, sag mal, Peppel, wo gehst denn du hin? Ja, bis auf Steine. Oh, oh. Trouble. Du unverschämte Sau, geh weg. Vorsicht. Oh, die Blitzattacke. Sag mal, fällt mir um. Da brauch ich, nemm ma das mit und das Miro-Ei. Aber da finster. Wir sollten uns bei Gelegenheit einmal eine Mine errichten, gell? Aber nicht da drinnen, sondern weiter weg. Ja, da is auch so finster. Steine und Eisen hab ich weiter unten gefunden, gell? Ja, was is denn das da? Haben wir den vergessen? Obsidian, ja, ganz gut. Alter, noch einer. Obsidian. Immer gern gesehen, gell? Die Sau seh ich allerdings nicht gern. Wo is das Teer? Nemm ma mit. Vorsicht, ein Schwein in Anmarsch. Eine Zombie-Sau. Ja, pass auf, nicht rütteln, wir brauchen Steine. Ah, da schau her, da hab ich rumgesprengt, gell? Ich hab nämlich auf der Ebene hab ich Eisen gefunden. Und nicht da eine Grappe. Gehen wir nicht in die. Wer? Ja, pass auf. Graben wir mal da, ha? Wobei, Limestone brauch ich gar nicht. Kein Limestone, sondern, wie hat das geheißen? Stone. Ganz einfach Stone. Lass mich mal runter. Steine. Oh, oh. Fräulein Grappe. Die frisst gern Bayern. Ich grab mich mol einfach eini, gell? Irgendwann findt ma schon. Nein, brauch ich net. Salzstein. Ich weiß net, der Salzstein, für was braucht ma den? Da läuft der Salzstein. Für was brauch ich den? Ich kann damit zumindest Salzblöcke mache, gell? Zum Beispiel. Nein, die net. Salzblöcke. Wo waren denn die? Die, da seht das. Aber ich mein, wer baut schon mit Salzblöcke, ha? Und ich könnt da im Wald noch e bissel Eisen vertragen, gell? Falls ich was find. Mann, war die schlecht. Ja gut, das wird e bissel dauern. Mein Gott, die Playlist, ha? Die beit ja gar nix. Bei mir, weg damit. Hallo Krabbe. Is die schon fort? Bitte auf Eisen. Bedrock. Komm ma mol do in die. Ich weiß net, war das Eisen über dem Siltstone oder unter dem Siltstone? Ich glaub, darüber, gell? Ich hätt immer gemeint, drunter. Mold, pass auf, nemme ma mit. Das braucht ma schon noch. Ah, da haben ma wieder mal Salzstein, gell? Eis wär lieber. Siltstone. Salzstein. Hallo Eisen. Bitte melden. Aber ich hab schon gemerkt, gell, die Höhle is geizig. Die spuckt net gern Eisen aus. Einmal e richtige Eisenader, gell? Das wird schon. Von 20 Blöcken oder so. Das tät schon gelangen. Aber auf die Steine brauch ich. Net, dass ich grad Siltstone abbau, gell? Oder Bedrock. Aber ich merk schon, Eisen gibt's keins. Jetzt ersparen wir uns halt. Ja, da findest du. Wo soll das sein? Magnetite, da schau her. Das könnt ich ja fort da mitmachen. Geh mal weg da. Dann seh ich mehr. Brauch en Metalldetektor, ha? Da mein ich, find ich leicht Eisen. Den kann man sich leider noch net craften, gell? Das is das Problem.